Thank you. Tenyih shemeipu 14, 14. Remember to be 14. Yelakpa, Konyak Jubilee 4C, 4C, tenyih. mei manpu, ümeng shoi, üjao ni, ite yoppe kempu ni, wange ngoipu phei Kahwange mei iman-e tampu jingne she, mongmei yahnang, hüyange teman woiyin mission phei ngohnang. Teman i bumeinok nang-e pone yahnang. Teman jamshe Kahwang minyong me, Kahwang te yoppe kempu phei, moiman te pulak she mongmeipu ngohnang. Taitam te taisho me, kahta ütam shihapu tenang, tenap teman bumeinok me, sheko 17, netan 17, sheyange, kahta ütam wok bapti yahki, chingmei lam ninge, tenap bapti plan ja, okay? Aji morning baptize kora khan morom kore ekbar thara. Iman pone ya, bela jak pa kok ya. Thank you. It's okay. Ütam-a teman bumeinok mepu hayimlan ngohnang. Ütam-a lai yem le ta. Hatüolan Kohima mosupulan ütam ngohnang. Ütam-a Wijat Mili ngohnang. Ütam-a teman phei chingyoiyange bapti yam yaha shipyang shipulan, teman ngao ji shingpu, manjaipulan ngohnang. Tüophei Nagamese mo ngao nangai, hüyange teman ngao mo ngao nangai she, hatüo ki iman phei Bible study class mewang ya lanyangki, juwan yemeipu jingne she, mewang baptism class ya-o. Tening Kahwange moiman-e tenap baptism yahpu, hatüo ngaolan bumeinok kahtalan-e china tamnang hüyange, numan lili bumeinok te pone yahnang. Bumeinok te tonge peipu kih-e, yong meiye teman bumeinok kaiye üjao nok yampu, hatüo taitam nang no tamyangki. Shaoshanpa teman phei jamshe hipak ütan ja ngohyangki hüyangpoi, nokpunyu, sapi jonpunyu-a, ünyi hongyi hei peipu jingne she, taowe tenap phei numante shihao tamnang, Mr. and Mrs. Longwang, chingmei lam ninge ja me yong, okay? Yongyi. Yongyi ngohnang, thank you, iman pone yaha. Membership-a hongpoi me ngohnang, hüyangpoi January 7 me shadi yange hongnyih meimei reception taitam, Patel Jephu me, teman bumeinok kahtalan jingne she, teman kahtalan jingne she, nang no tamyangki, Mr. and Mrs. Manpha. Pei ngohyang, chingmei lam ninge ja me pei. Okay, üte ji me ngohnang, iman pone ya. Thank you. Thank you, okay. Noksa ülalan shita hao tang ngohnang. Tenap üwangpa, for the first time at Konyak Baptist Church Kohima, peipulan ütam ngohya. Chingmei lam ninge numan hatüo ki üwangpa peipu ne ma ja me numan yoiyoi shotpu toi me. Okay, hatüo ja ngohnang. Thank you. Welcome to our church. Okay. Shita ülalan tening wangpeng me, after the New Year, tenyih haopulan ütam ngenang, numan lili-o pone yahnang, Happy New Year from the church, numan te ütam ngenang. Teman-e shinge tanlak jingne she, February 7, hatüo teman bumeinok nyih me nyanne ngohnang, mantüopalan-e hatüo bumeinok nyih ta yanwante, hatüo shishao yi me yahpu oklak wange ngoi ngohnang. Bumeinok nyih te leiwante 7 February nyih-a MTC Day of Prayer, Mon Theological College Day of Prayer ngohnang, hüyange hatüo nyih-a Foundation Day, MTC Foundation Day nyih-o pu me ngohnang. Tüokhei, bumeinok kahtalan-e shaishapu hatüo hanghipa ngohyangpei, hatüowa MTC jingne she menglak. Hüyange hatüo nyih-a MTC jingne she yoppe kempu hatüo yahlak teman-e. Principal mepu, hüyange Board of Directors mepu, teman tangte ngaolan hatüo kih-e shonne tamyangki, yoppu me omlak ngao me tamyange shonyangki, hüyange chingmei lam ninge teninga, okpu shinne envelope-a teman-e iphi ja, hüyangpoi MTC jingne she, taowe kinok-e jangpu je phalak, she ikema, hatüo nyanyange envelope me nyanyange, yong mei hatüo kih-e yahpei kei. Bumeinok-e ep otak ngoh, hatüowa Mon Theological College lan ep yang iman report me nyan hama. She hatüo kih-e ngaolan temante shonne ngohnang. Tüokhei February February 7-a MTC jingne she menglak, tüokhei hatüo numante jaine tamnang. Teman-e hemlaipulan-e yahpei, hüyange Apostle Creed, lampulan ütinglakpu ngaoshong, hatüo teman-e jamshe iha. Hatüowa üwangji kang ngohnang, Apostle Creed, lampulan ütinglakpu ngaoshong, hatüo teman jamshe iha. Wangdang yoppu, hatüo page pei jamshe ngohnang. Apostle Creed, lampulan ütinglakpu ngaoshong. Ipa tüopu ne meng ma, moilan jamshe iha, ja nyi lüm. Wangdang hüyange kahtok lingpupa, okpupa Üpa Kahwang te tao mengnang. Hüyange i halongpa, teman Youngwanpa Jesu Khrista te, aohi üjao yaha-e, püm yekengpe ngai. Wangmoipu naoyha Mary-e pu, Pontius Pilate phang me shange pong, tangpem me hep, li hüyange pu, i yimjing te yu, nyih lüm me i lipu mepu yange yi, i wangdang te ong, hüyange Kahwang ipa okpupa yakja yi me shote ngohnang. Tüokhei i üyinlan hei lipulan ngao penne yukelak. Tüote tao ütinglaknang. Tao tenyih üjaopa te ütinglaknang. Mengpulan üjao bumeinok te üjaolan shepe shapu. Ünu winne okpu te, püm nyi she yange yelak te, hüyange üküm yenang üyin te taowe ütinglaknang. Amen. Tenepu taitam wange teman yin, hüyange taitam hanpa yoplak jingne she teman phei pajei tingshim ite tamnang. Moilan tüo wante Kahwang pha. Tomante yin phapu, Kahwang yin Kahwang. Nyam nyam shepu, wangpeng, akaten yange shaoshi yange, mui yin yopu, yin yamyange. Peipu wangpeng ala, yekeng wangpa, nap wangpa nyih. Yashan yalipu, yin Kahwang, nang shüpshe teman pewang, jingne. Yong yoipu teman-e, Kahwang nang min me, teman yong katai te me yong. Onglepu, Jesu Khrista yahpu, hüyange, jinte yin tolak jingne she, lamnyu kem, hayimlan, aope mopok moiya, Jesu Khrista yahpu, saki yong, aja mangai jingne she, Kahwang nang min me manang. Bus service pa yokpu, wheel gari yenangpu, mok jaipu, shaoshipu jingne she, tei yokpulan, omenok, kahtalan, noksalan, hayimlan, aowanan, Kahwang shüpshe me, mokpu me, noksa me. Tüo taitam te leiwante, omante, nanne, üne nang shüpshe me, mante, nang pu moshi. Ama shaoshi, hatmong me, juwan meng, aolan meng, mapu haopu yong me, teman jaipu ngepu. Moilan, sangpulan jingne, Kahwang nang mo shüpshe yopu, nang yopnang. Shao, teman jai jai nao, tai jai tam. Lamnyu kempu hipak, Kahwang nang yelakpa. Mon moilak jingne she, hatüo shüpshe hipak ümei nang, mangpa pa tamshi. Nang shaoshanpa kaiye, yashan yalipu nang ngao. Temante, tampu pawante, jao yaha, tüoying me ngohkei. Ütinglakpu shange, temante topu phayangki, Kahwang nang moilante moiman tamshi. Aoyin, o nyaya, ini, mopu-a, mopu yenangpe. Mongtang yemeipe, tolo yemei okpe, kümjing yemei ok, yemei sheke Kahwang nang shüpshe moshi. Tüo taitam me, meitam yanaklan, nang nolaklan, nang shaoshanpalan. Mopu ngohpu, nang ngao jailak jingne she peipu, shaoshanlan sheke Kahwang nang shüpshe ngohkei. Ong yenangpu jingne she, Nang wongpong yu-a moiman, ünyei yu-a ünyei minyongpupa Jesu Khrista min yongnang shepa nang moiyo. Amen. Thank you, minyongpa. Kahwang müktishiwa japan-e hemloka. Hymn number 384. 384. 384. Kahwang nyi aha, te peinang. Just as I am. Moilan jamshe yong. Teman-e jamshe yoppu hipak yaha. Meiya teman phei jamshe ngohpu, Kohima me, Bumeinok me, teman phei Yuma Lemnong inok netanpa ye. Hayim, hüyange iman shipeyongpu, hatüo hipak ja ngohnang, teman-o mong me ta tainang, mong me tainang. inok te tüo teman-e yepha. 29 number wange NBCC Triennial hatüowa Angami Baptist Church Council kaiye namnoyange Zukjang me Shalom hatüo Biblical Seminary me taitam namno ngohnang, tenyih ükümpa nyi ngohnang, hatüo taitam jingne she yelakpe teman-e yepha, ishipupa me, lemshipupa me, teman-e shingnang, Christian üyin, ütinglak yange, Jesu te ütinglak-a tepu-a, tok ütenpu peilak, yoppe shangpu, yewang yemoipu, hatüo nyih-e hipak peilak, tüokhei tenap teman phei, teman pu me, naya naoshilan kahta ta okpu pati. Iman üyin, iman yaha, Kahwang nange yelakpa lam poi ngohpa she, moilan jamshe hatüo ngao me taiyange yoppu pati. Hallelujah. Wangdang üyin Kahwang, teman-e, teman nang, teman phei, üyin yaha, teman, Nagaland Baptist Church Council, hatüo Triennial Conference, Zukjang me Shalom Biblical Seminar me hatüo taitam namno-a ya tainang, item shepupa te moi she nang wei pa ki she. Weipalan, yoppe khampu me, yelakpa, wei teman yelakpa, shao taitam namno, ya hatüo jingne she teman yelakpa. Wangdang üyin Kahwang, bumeinok me, teman yonge, one of the most important, hüyange one of the most happiest day she teman-e hatüo taitam namnonang. Bumeinok me, nap, naoshilan, hatüo me, kahta tampu. Nangte ütinglakpu phei, taowa Kahwang ha nang menglak she, nang yami me kemlak jingne she, nang tangpem pungao kahtalante nyüo tamlak jingne she, ütinglakpu phei, yengme baptipu, hatüo taitam teman, teman no tamyangki. Kahtoknyu me teman yonge mongmei tenang, bumeinok me hatüo taitam namno wante teman yonge mongmei tenang. Wangdang ahngching me-o angshin mongmei ngohlak she teman tainang. Ütinglakpu me tenyih iman üwangpa nyih ngohnang. Ünu kahshih-e lolam-e toimeng linglak. Tok ütenpu peilak. Shepe yongpu, shanga shaoshipu peilak. Hüyange nang te mengpalante shaoshipu peilak she teman-e nang ngao me she inang. Hatüo hipak she me Kahwang nang yaha jao yelakpa lam poi ngohshi. Men ngohya iman-e oklak she aope-o ta ang. Teman kahtoknyu kahtalan teman-e hanghe-o yeling oklak nang yepo me. Tüokhei, jeinao naolan iman-e yin phei. Hüyange hatüo me jempu bumeinok kahtalan phei. Nang yaha jao yelakpa lam poi ngohpa. Hüyange teman yaha me, ütinglakpu me, wongnangpu phei. Nang ngao me yaphan yange jonglak jingne she, nange yelakpa lam poi ngohpa-o she. Jesu min me, wangdang pa Kahwang te pene pa, yongtang, tolan ta siwan nang mong. Tenap baptism jahpalan-e bumeinok-e certificate, baptism certificate phapu tenang, minjikpu phei jamshe hatüo te peiyange, teman phei tenap konnyüopa, hüyange baptism tampu minister pa, yang, she, hatüo panang. Amun. Minjikpu phei jamshe, okay. Atsile. Chingnang. Chingshin. Minyong. Metok. Muba. Namlong. Kiplei. Pingam. Kolem. Pongchai. Sangma. Tangkhul. Teili. Tiprehi. Toilen. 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 Langwang. Yinglong. Yongwan. Thank you. Numan hatüo me, hatüo bumeinok, Konyak Baptist Bumeinok Kohima me bapti tamyangki. Bapti tampu kih-e, automatically, numan, you became the member of this church. Numan hatüopa bumeinok me mengnang. Chingmei lam ninge, hatüo certificate-a numan yak me ang yapoi. Xerox ne mengyange, hüyange teman record me oknang sha ikawa. Tüokhei teman bumeinok register me teman-a church membership te ngohnang. Apni khan aji Konyak Church te baptism loise. Baptism loa karne yate apni khan church membership ase. Jodi in days to come, kali bosor apni khan dusra church te jabole mon hoile, aru dusra church te jabole olaile, apni khan transfer certificate ami khan ke mangibo lagibo, church office para etu dibo. Etu apni khan ke janai di ase. Numan kala tam alao bumeinok te tailak ne, hei me tailak ne ngai kama, bumeinok te transfer certificate yupu oklak sha kata pinang. Hüyangpoi tenyih teman bumeinok me bapti pua numan-a bumeinok member ne numan lili tenap kata pi yanang. Yonge mongmei tenang. Tenyih mo wang me bumeinok tailam lili me, yoppe khapu me, local lei me, ta ngaopu me, bumeinok toishao lili me, numan lili-o meitam yahlak she monghümpu ngohnang. Hüyange jamshe hatüo kih-e toi linglak jingne she numan te yelakpe nang pingpu ngao hatüo jai tamnang. Kahwang te topu phapu hüyange yoppu hipak yahpu ngohha. Teman-e topu shaipu-a yopnok taten hatüo me ngohnang, peipalan me pha ngohnang, teman-e yoppu hipak yelak. Hatpong me teman-e peipu hatüo min i tamnang. Mr. and Mrs. Manpha, mongmei topu pha ngohnang. Hayang Pongni, wangpeng 2 ngoipu mongmei to pha ngohnang. Hemlokpu, hengkao ümei moiman tampu jingne she mongmeipu. Nao Phangmei mongmei to pha ngohnang. Hayimlan 2020 wangpeng me result ümei taopu jingne she mongmei topu Mr. and Mrs. A Ongpi mongmei to pha ngohnang. Hayim Changkap master degree yah shopu hatüo mongmei to pha ngohnang. Hayim Phengna Didi studies tailak jingne she yopwante monglong to pha ngohnang. Hüyange teman phei China Chipong hatüo dukan üla ipu mongmei to pha ngohnang. Teman phei tenap baptism yahpulan Achili mongmei to pha ngohnang, Mary to pha ngohnang. Kahwange yelakpe moiman yoppu hipak. Wangdang me ngohpu Üpa, nangte yelakpe teman-e minyong phanang. Temante wongpong ne mengpu, hatüo khongkümpu nange temante pha peinang. Aope-o wangsam me shinyüowe, to nyaiye, nange yang. Hipak phei me temante wongpong ne mengpu. Hüyange temante wongpong ne mengpu phei shinyei she hipak phei me nange moiman tamnang. Nangte yelakpe minyong phanang. Ütinglakpu phei, meinok kahtalan-e penpong phanang, mission ningtoi jingne she phanang, monglong topu phapu ngohnang, minyong phapu ngohnang, hüyange Kahwang nang ahngching toishao jingne she mapu kahtalan-e topu phanang. Teman yak ngohwante, yewang yemoi phei ngohnang ok. Hüyangpoi tenyih teman-e, teman ütinglakpu haowe, hatüo nang shongte yahpeinang. Nange jao tampa, hüyange moiman meng tampa. Hüyange hatüo phei Kahwang nang ahngching toishao wange moiye linglak jingne she, pumeinok shüpjing nange yelakpe moiman tampa she, Jesu min me minyong pha phei jao tampa yopnang, teman üsheipa nang ye. Sha Kahwang ngao yahpeilak, hüyange Youngwanpa mo nang nolak jingne she temante Kahwang shüpshe. Moilante nammei, temante shujingwoipa, no pastor, Ajay Manjot, hüyange konna, meinok shaoshanpalan, hüyange tenap, bapti yange, meinok register me min ok, baptipu analan, hüyange tome jingpulan, wangte, tao hüyange tenok noksapu, Jesu Khrista yayang moilante jaine tamnang. Tenap baptilak jingne, ünyo tenappu, yongnok me ngao iyange Youngwanpa mo hahpu lak jingne, pastor pa te tongyangki, muang iyangki, hüyangpoi muang COVID-19 ngohpu jingne, toi yeling okpe, ngohpeipu, tenappa hatüo toi yeling okpu, pumeinok jingne, shangshihlan pu nap ja ngohnang, hüyange Kahwang müktishiwa tampu nap ja ngohnang. Tüokhei, Kahwang te moilan-e minyong pha. Tüo sha tüo lingpu ministry me, state chaplain me, Kahwang yaha ngao kaiye, February le man peipe, Chief Minister office mepu bodyguards, drivers, hüyange PS lante, mamshe imante yoppu kümpu minister ya tüo shi jingne, nyawang ngohnang, tenyih ngohnang, yao tüo ngohnang, ya ne tüo te winang, tüokhei, tüopa jingne yoppu ngohnang, jaine tamnang. Tenappa, baptipu jeng iwante, Jesu te bapti tampupa John Baptipa-e, bapti shipanga i hange ilak-e. Teman lili te baptipu üte teman man kap baptipu ngohnang. John Baptipa-e bapti ne iwante, Pharisee Phariseelan hanghe she, pu hayimlan she. Toman pu hayimlan. Toman mongyonlak toman ongki hei. Sheyangki. Abraham hayim she laktok. Sheyangki. Hüke, yong lo haolak. Yenanglak she ipalan te baptilak. Hatüo iyangki. Ünyo kangen shaipalan, toman hanghe ha. Hanghe ha she ipeiwante. Jesuwe imante iyangki. John Baptipa imante iyangki. Numan-e lin hangne yeye shaipu. Khakshuwe hanghepa government-e lin shailak i, kangen, halan shailak. Hatüo shailak nya, tüolante baptilak, John Baptipa, ao koyangki. Government service kahtalan, Bible ma, soldier she ngohnang, police she ngohlak. Tüolante ipu-a, iman peiyang ma toman hanghe ha. She ipu te, iman hang jam shi, leken tolok tok te ngeye, yan ya. Hatüo ngohyangki, John Baptipa, baptipu napa. Teman-a, John Baptipa, bapti shipang teman hangne hapei teinang. Hüke, baptipu-a yonge, Kahwang ngao prophetic message pei baptipu teman-e ngohyangki. Hüyangpoi tenyih teman-a yonge hipak to-e, almost 2000 years ago, John Baptipa, baptipu toi pei. Tüokhei, piwa ange taipu ngohnang. Hüyangpoi üpa ha, jao yaha me, Jesuwe ipu ki, numan bapti tüo she ipu ki, hüke bapti tampu ngohnang. Shaji, nang baptipu na mongmeipu ki, ünyo, nange Kahwang jingne toimei lingwante, ünyei mongmeipu tüolak, tenap baptipulan numante Kahwang jingne toimei linge she, hatüo jaine tamnang. Youngwanpa mo hahpu hiko te no tüo i ngohnang. Youngwanpa mo-a hangne hahpu shi. Hüke hahpu lili ya hanghe shi. Tenapa hatüo jeng jing ha teinang, tüo jingne, hatüo table te manjun pe, shinglak jingne moilan, wange, wongpha jaike yo jai tamnang, tüo yop tenang. Wangdang Kahwang, tenapa toman-e nang te müktishiwa tampu nak üyong ja ngohnang. Toman yuwang yungoi pu ngohnang, hüyangpoi nange wang yungoi ye tamnang. Toman-e nang toi linglak jingne inang, nange nyinge tampu toi jingne inang. Nange lingne tampha tüopei-e, toman-o moimanlak, üno nang-o müktishiwapu toman-o tüolak. Tüokhei nang te phan me pha yoppu-e, tolan-e shepupa no mongmei yo. Amen. Toman-e Lord's Supper she ipu, English ngao me Lord's Supper she, Youngwanpa mo. Bible dictionary te leitüoh. Leiwante Lord's Supper ya, ching hai nyan nang. Hüyangpoi hatüo background Passover me, lin ne taipu mo. Hatüo Passover mo, hatüowa Egypt mepu Israellan Mosa-e yahtailak jingne, iman pumei janpu kahtok yahtailak she iwante, Mosa hipak me, yashan yayelak ja ngaiyangki. Pen shepupa ütu, wengtu, 10 plagues, yome 10 shepupa me, hanghe ngaipu shi. Kahwang hatüo iyangki. Israel nokphong khongkümpu-e, nyiha ja, toitüoh. Toiyange numan tapan shong goal post te, hatüo nyiha iya potüoh. Hüyange hatüo nyiha meiya, numan-e tia jantüoh. Hüyange tüo jan phei jam tia mo hatüoh. Tüo phei jam nu hangke ningya. Tia hatüo Egypt tüoyange numan tailak. Numan hatüo me yekolak she i. Tia tüowe wangdang shongyingpa Egypt te shonlak. Nokten lek ipu. Yinmok me jia, tata me jia, üwangne pupu toilak. Hüyangpoi, tapan shong me, goal post me, hatüo nyi ha i, hoyang woklan. Hatüolan nok te wangnang shongpa yolak she iyangki. Hatüo goal post me hopu nyi ha i-a, tenyih teman ipu Jesu Khrista i ne meng manang. Hüke, ipu jingne yonge mam me, nyi ha toiyange goal post me i hoyangki tapan shong, teman Konyak me tapan shong shong yangki, rokong me salvation angpu. Hatüo te goal post, hatüo te i hopu. Nyi ha toiyange, wan me, rose mengyangki, ünyo, ütam ütam-a noksa hangke, Egypt me, howante pu, yinmok yinhan, tata yua hangke, kaopu kepu teme, wangman ngai me tailak jingne, tüo jingne, linne taipu mo, Passover festival, Passover feast. Toloi me yeshot yo, mo hi nok kei she, japa nok, japa nok te, taiye, hoi hoi she, mo ha te pei kei, na aji. Hüyangpoi mampu mo, mamshe tailak mo, hüyange yinnipu mo, hatüo ngohyangki. Tüo jingne, hatüo ya, mopu iman-e, okpu yepi. Wangpeng lemye, 40 years, aomi yingjong me keman yo. Hatüo hipak tao ya moi kema iman-a tao te ngoh peipu. Hüke ngoh peipu-a, Jesu Khrista, kahtoknyu te, peiyang peipu, Jesu hipak pu hatüo Passover festival ngohyangki. Jesu wangpeng 12, man ngoipe, wangpeng 11 mong me i hatüo Passover festival me yo. Iman Nazareth, Galilee me ngoh. Hüyange, ipa Joseph-e Jesu te iyangki, teninga nang-o Passover mo te Jerusalem te ta. Hüwante Jesu-a wangpeng 12 ngohyangki. Luke 2 üleng 22 te leitüoh, at the age of 12, Jesu Jerusalem te tapu. I tapu pungao yonge, lalipu ngohnang, manyepu shiki jing ngelak, hüke mongmeiye kempu ngohnang. Hüke tayange, ope Jesu Jerusalem te taipe Kahwang i first time ever i jingne, hatüo Jerusalem Passover festival me i peiye omyangki. Hüwante, Joseph-e, ipa Joseph-e Jesu yahyange Jerusalem khongkümpu hao me kem yome, yopnok haoyangki. Ngengpalan-e yinmok toiye topu haoyangki. Hüwante Jesu hatüo te yo onge critically Jesu-e study ne mengyangki. Ipa i ngao hatüo ngohyangki, yinmok toipu hatüo ken meimei te. Nazareth mepu, Galilee pu tapulan-a meiyange, peinoi yetam ja she, Jerusalem pulan hei japa she. Yatu shao yemeipe iman-a Nazareth, Galilee mepu kahtalan ne meng. Tüo jingne, wangpeng te lüm hei ta oklak tüote, hükihpu nyoi ja she ipu te, ipu ngohyangki. Tüo jingne Jesu hatüo khongküm lei laiwante, Jesu-a finding lüm tüoyangki. At the age of 12 me. Number ja, hanghe shi. I khümjing te peipu te, khümjing-a, yopnok surrounding-a marketplace ne ngohyangki. Heileipu yoi ne ngohyangki. Tüo jingne Jesu-e iyangki. Hatüo üpa nok te jao, üjao nok she nyüolak. Yoppu nok she nyüolak te hüke ya, hüke hangne angpei shi. Hüyangpoi i me wong yenang. Mük mong te tak japa hatüo tunang i me wong yenang. Tüo ngohyangki. Hüyangpoi i tingwa nang ja hatüo tüo tunang she. Nyishupa te leiwante, yinmok toipu, no, sacrifice mengpu te leiwante, Jesu tawante, Jesu Jerusalem tawante, i yo, aoshu, aoyin i ya tayangki. Wanglam ülam me, Old Testament ngohpu ke, i yo, i ünu jingne, i yo sacrifice, i yo yinmok toi topu phalak jingne iwante, i yo aoyin i ya tayangki. Aoyin iman-a jaipu ta jingne aoyin ya tayangki. Ja te leipu. Aoha khok jonyange kempu ke iman-a hatüo, aoha, aoyin yahyange i tapu ngenang. Hüyange hatüo i-o hatüo sacrifice ne menge. Toiye to te leiwante, Old Testament me nang nang toi topu lelan teman-e ngenang. Hüke-e, taiyange i-o hatüo aoye ni yang yangpa, taiyange aoye ni toiyange, i jao tampu ne i ngohyangki. Hüyangpoi i leipa, John, maho, nyi, tüolan mapu, sheep, goats, cow, tüolan tipu, hatüolan ya, peiye hatüo tongme wat toiyange khümjing te, taphan shong me, hatüo iye, lingling ne menge i sheppu, imante i shai tampu. Ünyo nang ngohpu ünu jingne, nang te hatüo iye sheppu yinmok, yang yahpu yinmok iye jao tamlak she ipu. Hatüo toi lingpu ngohyangki. Hatüo yinmok toi topu. Hatüo te leiwante Jesuwe ja yahpu-a, kahta ünu-a hangke yinmok iye jao tamlak shi she Jesuwe i-o hatüo ja mong yayangki. Hüyange i decision-a, taowe, i phalak. At the age of 12, he had decided to give his blood, not animal's blood, but his own blood. Hatüo Jesu hatüo decision yayangki. Hatüo Jesu pungao te leiwante, background te leiwante, lingpu te, future me hanghe ngailak, yaphan üwang to background te leiwante, i hanghe linglan mapu teman ngenang. Lüm shepupa point, iye tüopa, iman noksa, inu ipa hüyange, iman-e yonge close relationship ngohpu noksa ngohyangki, yanne ngohpu nok ngohyangki. Aope khümjing te taiyahpei, khümjing mong te ongwante, inyu-a sheko phei women board me shunne tam. Ipa ini-a second class citizen shotjing me shunne tam. Inyu phei yanne shot. Jesuwe hatüo i mong me, hatüo hatüolak-a, i hatüo ten ngohyangki. Khongküm hatüo jingne yehupu, i mong me, opeiyangki. Hatüowa wangpeng pen ning ngohwante. Taowe hatüo ipu-a, at the age of 12 me Jesuwe tingpu. Yinmok iye, tao hatüo hei tenang tenapa. Yinmok iye, kahta jaolak-a. Yinmok iye, kahta yinmoklak-a. Kahta yinmok iye, kahta ünu min ngohlak-a. Taowe, i phalak she. Jesuwe iye janpu, jeng jeppu, hatüo teman-e ngenang. Ipu lai hong pen me, pen te leiwante. Ipu lai hong pen te leiwante. Hangjingne mao üpong hüyange yon i kaiye ünulan yah teine yo-ok. Tao repeat te inang, hangjingne mao üpong hüyange yon i kaiye ünulan yah teine yo-ok. Verse 5 inang. Hangjing, tüo jingne, aope Jesu Khrista kahtoknyu te yu, iye i, iye tüome, i üyin phao jeng ngenang, tao last te inang 28, 18 me. Sha, mepu ken me, tüolan jingne ümeng winpu ngohnang, ünu jingne topu shaji yenanglak. Ünu jingne yinmok yahpeipu toipu yengohlak. Yinmok wongpong ne yemenglak. She once for all, Jesu iye i phapu jingne. Teman sakpu jeng teman-e ngenang. Tüokhei, Youngwanpa mohapu-a, hatüo ngohyangki. Jesu wangpeng pen me nyi me ngohwante tapu ngao teman-e tüome, tüonang. Hüyangpoi, pen me lüm pen me peli ong, ta pen me mong record tüo yetüo. Hüyangpoi, i ministry me yuyang phei me tenap, hatüolan bapti pu pe, bapti yange, i no ngaiwante, Matthew pong pen me lüm, lüm pen me te leitüoh. Kahwange generation ja phayangki, hatüowa, mongpen ha. Taowe ite yonge mong hanang, hatüo iyangki. Taowe mong hanang, hatüo, mongpen ha. Tüokhei Kahwange hatüo te mongtan ha she yahpei. Hatüo me peiye, Jesu me shaji, humanity mepu-a divinity tai ngohnang. Kahta i hei mei me ngohpu-a Kahwang i pong tai ngohnang. Tüo jingne, Kahwange ite nanga hatüowa mongkan ha, tao ite ngohnang she iyang phei me, Jesu Khrista shaji toi linge taipu. Üwangpa wangpeng. First, according to the Gospel John, John chapter 2 me ngekelak, Jerusalem khümjing jaopu, taowa sha yangke khümjing pupu. Hatüo khümjing jao tampu-a first Passover festival ngohnang. Jesu tayange, Galilee tayange, hatüo Passover festival me üwangpa me i pumyangki. Üwang tüo shaoshan me, Kahwang üngan jinang pu me i toi lingpi nangpei. Aope baptiyange yongyahpei üwante, Jerusalem te Passover festival sha Egypt me mopu hatüo wangpeng le iye mopu iman celebrate ne mengpu hipak moi pei Jesu tapu-a hatüo first yama hatüo toi lingyangki. Khümjing me ngohpu heilepalan khongküm jang te hatüo toi lingpu jingne, i hatüo toi jao te iye iyangki, üpa nok te yoppu nok she, my house shall be called the house of prayer. Hatüo iyangki. Hatüowa üwangpa festival ngohnang, i Passover festival, i omyangki. Second Passover festival, Jesupa hanghe shi, hatüo according to John, Saint John, Gospel John, chapter 5, Bethsaida samyang me wangpeng 38 years, takpu kahta, longlong she iyange, lengpai ne, paiye taine tampu. 38 years takpu kahta mei tampu-a, wangpeng Jesupa Passover festival me, Jesu hatüo toi lingyangki. Hatüowa second festival ngohnang. I wangpeng le mei shaoshan yangki, hatüo first and second me lingpu toi. Third festival me, toi lingpu hanghe shi, hüwantepa, i Jerusalem me shaji tangpem me lak ngohyangki. Hüyangpoi tangpem me manye te, hüwante i hanghe shi. Hatüo Jerusalem me yinmok toi topu hatüo mo me i yo, hatüo me i om i tam, i yo omlak jingne she. Iye pinlan hüyang i om yo iman pen me lüm. Iye pin nyi shonyange teman jingne mo phalak ten pei she i shonne taipu jeng teman-e Gospel lili me tao ngenang. Hüke taiwante, Jerusalem ülao ken, ülao nyoi ma, eppu ja me, oi ma, tao local ground ma, ishe ma, secretariat ma, hange government function üyong te. Iman ja Delhi festival üyong te. Hornbill Festival üyong mo, hüyangpoi tüome yu omlak she iyange ütam ngohpu. Hatüo Passover festival me, yu ompe. Tinlan pen me nyi, i pen me lüm, ya taiyange. Iye yinmok toi topu yejepe, i phapu jeng, hatüo iyangki. Tüokhei, Old Testament me, ipu Passover-a, New Testament ma, from Passover to Lord's Supper. Hatüo te, hatüo te pei ngohnang. Tüo jingne, Jesu Khrista, hatüo Youngwanpa mo hane yaya, iye pinlan ne nyikyange, iye hatüo iyangki. Shaji, hatüo yinmok me yeje yangpe, püm, mei, i, hatüo kahta jingne phapu jeng. Hatüo me, shaji ülaopa tailak jeng ngenang. Hüyange jeng shepu üla shi tüo ngenang. Tüokhei, hatüopa mo me, iman-e, yoiyoi ne ipu me, shaji yinmok toipu, abolish ne mengyangki, ak toi, yon toipu, mao toipu, nyi toipu, hatüo ngohyangki. Lintepu hipak. Menyih tamnang phei, tamten toi liyang. Tamten toi mangte funeral service te peiyang na. Ülang wanglam kiti kema. Hatüo mangte jonyang ne meng kema. Mang she peipu tao yaya, mao üpong yaya me, ngengpa tangte peiya. Mang phei haoyang. Tenyih teman phei shangyo mang ya ipu jeng jainang. Mang shangyo mang ya ipulan-a, üshongwan pu kiti kema. Mao üpong yaya ngengpa tangte peilak. Hatüo ngohyangki. Hüyangpoi hatüo khongküm shaaji, Jesuwe hatüo jao tampu ngohnang. Tüo jingne, Jesu Khrista ya iye kempu-a, yinmok yeje hüyangpoi i, she iyange, i kaiye teman sappu jeng ngohnang. Tüo jingne tenap, taowe shok ngoh hatüo Passover festival jeng, mepu Lord's Supper te tai jeng nang, Lord's Supper, Youngwanpa mo, hatüo practically sha teman moilan participate ne menglak. Hatüo Youngwanpa mo ya, Jesu hatüo ling tok yang no. Jesus has introduced the Lord's Supper. He abolished the Passover festival. Ülangpa ülang tamyangki. Aya, Judaism me ngohpalan ya, still they may use Passover festival. But Christianity, Christian lan pa, the follower of Christ, they don't observe this Passover festival, but turn to the Lord's table, Lord's Supper te peinang. Tüokhei yongme different, Old Testament me yinmok, New Testament me Jesu Khrista hei. Hatüo jeng teman-e ngenang. Hatüo mo-a aohi hahlak shi. Hatüo mo hahlak-a hanghilan hahlak shi. Teman-e ünyu lai te leiwante hatüo ngenang. Tüo Johan me ngohwante Engineering College mepu naoyha naoshelan ETC yopnok me Sunday service me omne peipu Arunachal naoyhalan, papu mantipulan, Lord's Supper me participate ne mengpu tao ngeyangki. Hatüowa tüowante tao yeshingpu phei me, yeshingpulan ipu jaiyangki. Pa mantipalan-e hatüo hahpu yoklak, jonpu yoklak. Ünyo, bumeinok me min yenangpulan-e hatüo te jonpu yoklak. Tao tokte ünyo, taowa Jesu me ngohnang, taowa hatüowa yahalak. Shenang tai kema, kang hao yenang. Hüyangpoi, aohi hatüo hahlak shi. Bumeinok me member ümei ne, ünyo khakshu-e ngohpu, nu hatüo mo me participate ne mengpulan. Mapu ngohnang, tüokipulan, tao me ngohpu oklak. Tüokhei, tenyih teman phei hatüo, Youngwanpa mo jeng me, tao hatüo inang. Ülao yopnoklan ya, every first Sunday of every month, hatüo Youngwanpa mo phei, napje she iman yopnok jing ngohnang. Teman Konyak-a, no teman kahtalan-a, hatüo Lord's Supper ya baptipu yinang no haya. Hatüo celebrate ne yinang. Baptipu nang phei, ya ngohnang. Hüyangpoi ütam ütam jing bumeinok ya, wangpeng ülam ya, wang yinang. Hüyangpoi hangshin Youngwanpa mo ha, halan shinne Youngwanpa phei nang shinang. Tüokhei teman-e ja me hanang. Okma, bumeinok ütai shingyange hatüowa to remind us. Teman the relationship hatüo jeng shinglak jingne, teman-e hatüowa hahpu shemei she taine tamnang. Ünyo, teman-e yelakpe shinglak ja ngohpu-a Roman Catholic Lord's Supper ma, aohi ha oklak pe, tao yao win kei, she iwante, congregation-a, tao ha oklak pe, ipalan win te tao ma hanang. Yopalan yuwin, yuwinpupalan, hatüo me yuwinpupalan yuwin. Ünyo, ülao church ütam ya, even teman Baptist noi, tome bread ngohlak, tome wine ngohlak, tao, ükipu tenap tongpu ke tao hatüo junyang ngohlak, junyang ngohlak, hüyange group, group, shujingpu wene, ükong ja hayange tai, hayange tainang, hüyange ükipu-a hatüo ünu nam no tamme, ünu ke tamnang. Teman, ütam-a, teman bumeinok ya, hatüo me jingyange, shujing te ke tai, teman-a hüke, shujing te ke tai, ngoh phei, teman-e tüopa tamme, hüke linge tailak teman-a. Hüyange yelakpe, hatüo jeng me shinge tampu-a, iman hangshin ngohnang, iman tao me pei shut kelak, hüyange, Kahtoklan, nang yahyange nang shing te pha. Iman yangpu hüya. Hatüowa hüke Jonah ülam inang. Ünu numan-o taiwante, hatüo phat nang phayangki she jila. Hangshin ok, numan tokpe nungwe ne ngamlak. Hatüo Lord's Supper table taipu. Hatüo jeng, tüo jeng tamnang. Tüo jingne tüo tenap teman phei hatüo, Youngwanpa mo jeng me, hatüo ngao shinne tampu-e. Hymn number teman, tüo mo hawante hymn number, tam tüo yaphan, lok lok lan-e tüo wang, 190, 191, hüyange 192. Tüokhei Jesuwe imante i, ütingting-a me taowe numante ipa-e. Numan-e kahta üha mei yaha ma, hüyange i üying ma-a, numan nyingnyingke numan me üyin yenang. Jesuwe jaoshi i ngohnang. Üyin yenang. Aope ke mei ha, hüyange i yinglak kei, jintepu üyin ngohnang. Hüyange üküm me, taowe yeyange yene tamlak. Hatüo me participant ne yepu. Hatüo me, ao participant ne yemeng, ao yukong, üyin yenang. Hüyangpoi hatüo aohe ha, aohe ong, ime üyin ngohnang shinang. Hatüo toiya, üyin toi ngohnang. Hatüo me üyin ngohnang. Teman-e yonge lu teilak ngohnang. Tüo jingne, Jesuwe ngaopa ja iye, teman phei, tüopa jaine. Taowe, tao lai hüke inang, hüyange iman-e tao nang mo tamlak. Tao hüke inang. Aope iman-e hayapei Jesuwe an ya. Jesuwe an ya minyong pha-e yo. Teman phei, ma phei, nalin phei, an Jesu me toman. Hüyange, iye hatüo an, paiye, khoye, ho. Taowe numante hatüo yelakpe phei tinang. Yinmok phei ngohpu yeje. Yinmok i, yinmok toiyange yongpu yeje. Hüyangpoi Jesuwe püm, mei. Numan jingne taowe hatüo phanang she, ye, ye. Ye, ye, hang ipu shi. Hüyange yoi pinlante pha, iye i, hatüo yahtüoh, hatüowa püm. Hatüo yahtüoh, hüyange hatüowa püm. This is my body. Take it. This is my body. Take it. Hatüowa püm. Jesu Khrista i mei, iye represent ne mengpu ne she, iye an jonyange, hatüo ya. Ükümpa, i kahtoknyu ngohwante, Passover festival ngohwante, Lord's Supper te pinyange, iye hatüo Lord's Supper me mei, püm, teman jingne pai, tüo she yange hatüo phayangki. Tüo jingne, tüo jingne, jam ji je, üwangne an nelak, numan, hatüo an, yu yu yang, Yak, yu yu yang me, yu ne tai pei. Sob manu thuri na thakibi. Jesu-e anya, minyong pha, üyo, paikoi, hüyange iye i pinlan-e i. Hatüo-a, moilan yoiyoi mong me, Kahwange yopyange, even relationship, deeper relationship tailak jingne, moilan jamshe yoiyoi mong yopyange, yoiyoi mong sha. Yelakpe, tüophei me iye, wan yayangki. Kahwang te minyong pha yo. Teman te, kon mong shinge, hatüo wan shinge yo. Hüyange, iye imante pha. Hüyange iman üsheiye hatüo mepu ying. Jesuwe i, hatüowa i, hanghepa kahta mapu jingne yin. Hüyange Kahwang phei jeng jip. Ütingme taowe numante inang, tüopa nyih me, wangdang ahngching me taowe üla ne, manying manying, taowe shaaji, wungki yeyinglak. Jesuwe hatüo wangdang ahngching me, manying manying kahtok shaaji yeyinglak shepu-a i last. Hüyange tüophei me i tangme te tailak. Hatüo i yinlak. Tüo jingne i hatüo iyangki. Tüokhei hatüo iya, jeng jippu üla linglak jingne. Teman Kahwang phei jeng jippu üla linglak. Ünyo, ope jeng jippu shelakei, teman-e jonpu New Testament. Hatüowa tongkaiye ngaipu ngohnang. Jeng jippu New Testament ülapa jeng jippu New Covenant. Hatüo ngainang. Tüokhei hatüo iya, yinmok i yeje, üshongwan-e-pu, hüyangpoi Jesu Khrista i. Tüokhei numan tangte shao, shaoshanpalan, jampupalan, peikelak, numan yoiyang, shun tan, she tamnang. Hatüo sha ipu kih-e, hatüopa i, Jesu-e iyangki, kahta mapu yinlak jingne yinpu i. Hatüo yelak pe repeat ne mengpu-e, animals blood yeje hüyangpoi, this is the blood of the Son of God. Hatüo Jesu-e hatüo junlak jingne iyangki. Moilan jamshe no hatüo yoiyoi mong yopyange. Teman moilan jamshe yongha. Yongyonge hymn number 190. Shemei yama wangpeng tangching shukching tokyange, nunu shepu hatüo kahtoknyu ünu kahtok te peiyange, kahtoknyu me hanghe chingnyu nokshok wanglam ngohnang. Hatüo khongkümpu phei, nanga Jesu Khrista, kahta hanghe-a, hanghe nge, hanghe ling tüo khongkümpu me peiyange, hüyangpoi nangha ne menge, yashan yalipu toi lingpu yo me, tenyih, yene taipu mo, hanghe ngoh tüopa ne tokyange, Youngwanpa mo, hanghipa tenyih toman-e, hatüo hanang, tüoken te nang yahpei tamyangki. Nangte yonge minyong pha peipu wa Kahwang. Nang-a Jesu Khrista-e toman jingne hanghe tingyangki. Toman-e üjing ngan hei tingyo. Iye i phayangki, i phayangki. Aoyin hatüo me, mongmei sheye, omnang tüolan-a nang hanyanglak. Üyin tüolak, nange tüopa jing ngohnang. Tüokhei tenap, hatüo pumeinok me, aoshinne hatüo, Youngwanpa mo omyangki. Nangte tüolan yelakpe phanne phapu-e. Nang ahngching me, nange yelakpe jonpu kahtalan menglak jingne she. Aoyin hatüo omnang, nange yelakpe jonpa ye phanne phanang. Tenap bapti üwangpa, hatüo khümjing me, baptipu Youngwanpa mo hahpu mepu iman, apen mo ngohnang, iman jingno nangte yelakpe phanne phapu-e. Khrista hüyange pumeinok toishao üshei me, mongpha-e toilingpu üyin japu ne menglak jingne she, iman üyin no nange yelakpe jonpha. Iman hatüopa toishao, toi te me shok jingne she, yanne taiyu, yanne taipe, hatüo khongkümpu nang yakte phanne pha yupe tone shupa nang moi.